semua checklistnya PM 250 ya. Ya. Kalau 500 tambahan apa? Apa Pak? PM 500. Tambahan apa? Iya. Ya. Apa? Kali apa? Ini buat 250. Unit ini sedang dilakukan servis ya, PM 250 jam kerja. Kenapa kok pulang jam dulu? Makanya tadi pas dirani nggak bisa. Kalau pertama pasukan udaranya banyak apa sedikit? Sedikit kan kurang ya? Soalnya nggak ada yang nyedotkan ya. Nah kalau sudah normal otomatis pas komposisi udara sama fuelnya pas seimbang. Kalau hitam terus ya ada dua kemungkinan ya, mungkin filternya buntu atau settingnya terlalu banyak di fuelnya. Berasa front engine nih, side lamp ini nggak ada emang. Masuk keluarnya tadi itu kalau tadi. Oh itu ya. Noek. Oh noek. Oh mau kena. Iya rada. Oh mau kan. Nah itu warna wis hari ya. Habis motor. Dulu. Betul tuh. Oke. Hari. Ini si ono nih. Shutdown engine. Ini